Siziñ adıñız nasıl? Menim adım Aliye, Mennalimniñ qızı. Ne vaqıt ve ne yerde doğdıñız? Men doğdım 1932 yılı Alaç köyünde, Saq rayonında. Qorantada qaç adam edi? Qorantada doquz adam oldı, beş tane tatam, eki dane ağam oldı. Ana-babalarnıñ adı nasıl? Babamnıñ adı Mennalim, anamnıñ adı Safiye. Köy balaban ya da ufaq edi? Köy ufaq edi, olğanı 30 dane ev bar edi. Nu, qorantalar büyük edi, episinde beş tane, altı tane, sekiz dane balalar. Adamlarnıñ zenaatı nasıl edi? Adamlar çalışa ediler, kolhozda boğday saça ediler, bostan yapa ediler. Boğday pişken soñ endi. Yığa ediler. Yığa ediler. Yığa ediler. Ebet. Camiler köyleriñizde bar edi? Yamdi köyümizde bar edi yami. Nu çalışmay edi. Ya ne içün? Ana, sovet ükümeti kelgen soñ çalıştırmadı. Nasıl çeşmeler bar edi? Çeşmelerimiz yoq edi. Bar edi quy. Quyunı da atnen suvunı çeker ediler. Evlerniñ ögüne çiçekler saçar edik. O yağmurnen olur edi. Suv ketirip quyudan suvarar edik. Köylerde suv az oldı. Olmadı, suv olmadı bizde. Nasıl bayramlar bar edi? Bayramlar bar edi, Oraza bayramı, Qurban bayramı. Bayramlarda er kes bir-birine barıp, bayramlarını hayırlap, bala-çağa episi hayırlap yüre ediler ev-evden. Balalıqta nasıl oyunlar oynay ediñiz? Balalıqtan, ana, qoqla oynar edim. O vaqıtta bir şey yoq, özümiz yapqanmız. Bizde köyde, ebet, şeerde olğandır, a bizde köyde öyle bir şey satılmay edi. Qoqla oynar edik. Oğlanlar top, top oynay ediñiz? Nu, i top da oynar edik. Top da oynar edik. Nasıl ayvannen oğraşa ediñiz? Bizde qoy pek çoq edi. 55 tane, 60 qoy bar edi, sığır bar edi, buzav bar edi, tavuqlar pek çoq edi. Hozyaystvamız pek çoq edi, büyük edi. Er bir şey bar edi. Nasıl aş aşay ediñiz? Aşın, ötmekni özümiz pişirir edik, köbete yapar edik, yantıq yapar edik, çiberek yapar edik, Şorba. Pilâv yapar edik. Özlerimiz pişirip aşar edik aşlarnı. Bostanlarda ne saça ediñiz? Bostanlarda. Bostanlarda saça edik, ana, qartop, soğan, pomidor saçar edik. Siz Qırımda qaç yaşqace yaşadıñız? Men 12 yaş olmağanda bizni sürgün yaptılar. Men qorantada eñ küçük edim. Endi o vaqıtta olğan şeylerniñ bir talayını da endi unutaman. Endi qartaydım.